iti Mountain Province. Baybasar iti report nga nakalap manipudit 7 o 2nd Infantry Brigade the Philippine Army maysa nga sigod nga NPA fighter manipud iti Kumiting Larangang Guerrilla Ampis wenno Abra Mountain Province sa Ilocos Sur iti nangibaga kadagiti kasoldaduan iti panag-recover iti arms cache iti barangay Tambawan Village, Bisao Mountain Province. Ti arms cache ket pakairamanan iti maysa nga M14, maysa nga Garand ken maysa nga carbine rifles nga kukwa daytoy dagiti natay nga NPA members. Kinuna ni Lieutenant Colonel Bong Valdez iti 69 Infantry Battalion Philippine Army nga dupay nga NPA iti ag-surrender kagidan iti utob dagitoy iti sinseridad iti gobyerno ang mangipaay iti serbisyo kadagiti poor villagers kasamatan iti panangtulong kadagiti former rebels nga agbalin a produktibo as citizen. Kabayatan na kinanamat ni Brigadier General Krishnamurti Mortela iti 702nd Infantry Brigade of Philippine Army nga iti panagsurrender dagiti NPA kat agtultuloy no sa dinu kagidan iti daytoy iti panakapukaw iti suporta dagitoy ijay Mountain Province. Tultuloy mat iti panangalukoy iti nasang opisyal kadagiti nabatbati nga NPA fighters nga bumaban iti kabitan na panawen ken sidadaan dagitoy nga i-welcome kas brother Filipinos. Bombo MJ Ortiz reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas kan consistent #1 iti La Union Basta Radio. Bombo!